występują w Europie, a więc powoli przyzwyczaja się do nowych warunków, a tymczasem szansa na uderzenie z dystansu. Gol! Ależ fenomenalne kopnięcie, 25 minuta, Coutinho prawie rozerwał siatkę. Kiedy Filipe Coutinho dostał ostatnią szansę od Ciciego, selekcjonera reprezentacji Brazylii, ten, po którymś ze spotkań powiedział: to jest zawodnik, który wnosi do gry maestrię. Patrzmy i podziwiajmy, co za gol gwiazdy Liverpoolu. Golasso, fenomenalne kopnięcie, zagranie w kierunku Coutinho, który tutaj nie pozwolił odebrać piłki rywalom i uderzył fenomenalnie. Nikt by tego nie obronił. Siła, precyzja i entuzjazm w jego grze. 1-0. Zdarzają się i tacy w Brazylii, którzy twierdzą, że to Roberto Firmino powinien grać w wyjściowym składzie reprezentacji Brazylii. Mamy też zwolenników W tej części gry, a tymczasem akcja Neymara. Neymar w polu karnym. Neymar! Gol! Gabriel Jesus! Neymar 2-0. Show Brazylii w Belo Horizonte. 50. trafienie Neymara w barwach reprezentacji Brazylii. Jak na razie te ofensywne akcje, te kontrataki przygotowane przez Ciciego są po prostu nie do rozszyfrowania dla defensorów argentyńskich. Zobaczmy, w jaki sposób Gabriel Jesus rozegrał tę akcję, w jaki sposób podał do gwiazdora Barcelony, a ten tylko spojrzał, gdzie powinien uderzyć, i Sergio Romero nie miał nic do powiedzenia. To jest najbardziej efektownie grająca Brazylia w ostatniej dekadzie. Cici Santo Subito. To nie ulega najmniejszej wątpliwości. 5. mecz, w którym Brazylia może spokojnie pokonać rywala. Dwubramkowa przewaga. Paulinho. Tym razem oskrzydlił akcję Marcelo. Marcelo na pole karne. Przemyka się Gabriel Jesus. To nie koniec. Paulinho! Gol! Oj, wykonują już egzekucję Brazylijczycy na Albi Celestes. 3-0. To, co nie udało się Paulinho 2 minuty temu, powiodło się właśnie w tej akcji. To są obrazki, które Brazylijczycy będą wspominali miesiącami, jeżeli nie latami. Tak efektowne zwycięstwo nad Hermanos, nad braćmi, jak określa się Argentyńczyków. Nieco ironicznie właśnie w kraju kawy. Paulinho, on zasłużył na to trafienie w zasadzie wcześniej swoją niezłą grą w środku pola. Był bardzo bliski pokonania Sergio Romero, kiedy jego strzał zablokował Javier Mascherano. Też widzimy, jak tutaj nieporadnie zachował się Emmanuel Mas. No i Paulinho dokonuje dzieła zniszczenia. A tak pędził Cici w kierunku swoich zawodników.